Kei te tupu te mōhio, kei te tupu hoki ngā whakaaro pai ki tō tātou reo Māori i ēnei rā nei. Engari kei reira tonu ētahi e whakahāwea ana, e whakanano ana i te uara o te reo Māori. Hei tā te pūrongo a Hānia Douglas, i te kōrero Māori tētahi whānau nō Heretaunga i a rātou e hoko kai ana i Pak'nSave i ngā rangi whakatā nei. Mea rawa ake, ka rere he kupu kaikiri ki a rātou mō te kōrero Māori te take. Ko te whāngai i te reo rangatira te aronga matua o tēnei whānau Māori. Ko te reo Māori te reo kōrero i waenganui i a mātou. Puta noa iho mātou ki te hoko kai. Ko taku wahine me ā māua tamariki e, ka kī atu taku wahine ki tā māua mātāmua, Tīkina he miraka, arā, ka, ka hipa mai tētahi wahine, um, ehara, ehara i te Māori taku mōhio, āhua kuia tonu nei, ka mea ki taku hoa, uh, this is New Zealand, we speak English here. Hei tā Pak'nSave, he kaha rātou ki te tautoko i te reo me te ahurea Māori. I'm showing you how to reuse your Pak'nSave bags as pois! Hei tā Foodstuffs, te mana whakahaere i a Pak'nSave, e pōuri ana rātou i te āhua kaikiri o tētahi kaihokohoko ki tēnei whānau, me te aha, e mahi tahi ana rātou ki te Tari Tika Tangata mō te kaupapa Give Nothing to Racism kia kore anō tēnei āhuatanga e pā ki tētahi. Ko taku tino riri i tana whakataurekareka i taku tamaiti, i tana whakanene mai i te reo, ahua pene te buga wuga wuga blah blah, i reira ka tino riri atu ahau. He kaha tēnei whānau ki te whakatairanga i te reo i roto i tō rātou hāpori, inā hoki i whakatūria he kōhanga reo i roto i tō rāua kāinga, me te aha, ko ā rāua tamariki te reanga tuatahi i te wā roa e tupu nei i roto i te reo Māori. I ohorere au nā te mea i ēnei tau katoa katahi anō mātou ka ka pēneihia e tētahi tangata. Ka mahara au, e hoa mā, 2017 tēnei tau, anō nei, i roto tātou i ngā tau 1800 i tino ohorere au ki te mahara te hia pai o te wahine nei. Hei tā Foodstuffs, ki te pā tēnei āhuatanga ki tētahi i roto i ā rātou toa, me tono āwhina i ngā kaimahi. Engari anō mō Jeremy me Te Rina McLeod, ka kaha tonu rāua ki te whāngai i ā rāua tamariki ki te reo Māori. Hānia Douglas, Te Karere.